Конституцимӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны хъӕлӕс кӕныны рӕстӕг алы къӕпхӕны дӕр архайынц ӕхсӕнадон цӕстдарджытӕ. Ацыдысты сӕрмагонд ахуыртӕ онлайн хуызы. Уӕлдай ӕргом здахынц санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ. Уыимӕ ма хайӕдты хъахъхъӕнынц хъӕлӕсгӕнджыты бартӕ. Хъӕлӕс кӕныны рӕстӕг куыд цӕуы, ууыл ӕппынӕдзух ныхас кӕнынц сӕрмагонд центры. Ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгтӕ ӕмӕ эксперттӕ уавӕрмӕ сӕ цӕст дарынц. Цы фарстатӕ сӕвзӕры, уыдон аиуварс кӕныныл бацархайынц. Это наблюдение осуществляют 2900 наблюдателей, которых делегировали 21 общественная организация и 5 политических партий. Практически все эти наблюдатели в ежедневном режиме находятся на всех 322 избирательных участках и докладывают о том, как происходит голосование. Пока серьезных каких-то нарушений хода процесса голосования не зафиксировано.